Balaam i disè a Balac: Fasimi sù culì siet altârs e prontimi culì siet mangjuts e siet rocs. Balac al fasè daûr ch'i veve dit Balaam. Balac e Balaam a ufririn un mangjut e un roc sun ogni altâr. Balaam i disè a Balac: Fermiti dongje dal to olocaust, e jo mi 'nt larai. S'al ocor, il Signôr mi vegnarà incuintri. Ce che mi mostrarà, tal contarai. E al lè suntun çuc desert. Diu i lè incuintri a Balaam, e Balaam i disè: O ai prontât siet altârs e o ai ufiert un mangjut e un roc sun ogni altâr. Alore il Signôr i metè lis peraulis in bocje a Balaam e i disè: Torne di Balac e feveli cussì. Balaam al tornà di Balac, ch'al jere dongje dal so olocaust, lui e ducj i sorestants di Moab. Alore Balaam al disè il so poeme: Dal Aram mi à fat vignî Balac, il re di Moab, des monts de jevade. Anìn, maludìs par me Jacop. Ven, sbrochiti cuintri Israel. Cemût bramaraio se Diu nol brame? Cemût mi sbrocaraio se il Signôr no si sbroche? Che anzit jo lu cjali des picis des cretis, di adalt jo lu viôt. Ve un popul ch'al sta par cont so e che nol à place fra i popui. Cui rivial a contâ il campament di Israel? Ch'o puedi murî cu la muart dai juscj e che la mê fin e sedi compagne de lôr. Alore Balac i disè a Balaam: Ce mi âstu combinât po? Jo ti ai fat vignî par maludî i miei nemîs, e tu impen tu ju âs benedîts. I rispuindè: No aio forsit di sirî di dî dome ce che il Signôr al met te mê bocje? Balac i disè: Anìn cun me tun altri puest, e di li tu podarâs viodilu miei. Di chi tu 'nt viodis dome l'ultin toc, no tu lu viodis dut. Tu âs di maludîmal di li. Lu menà tal campament di Zufim, su la spice dal Pisghe. Al fasè sù siet altârs e al ufrì un mangjut e un roc sun ogni altâr. Alore Balaam i disè a Balac: Fermiti dongje dal to olocaust, e jo i larai incuintri al Signôr. Il Signôr i lè incuintri a Balaam, i metè lis peraulis te bocje e i disè: Torne di Balac e feveli cussì. Balaam al tornà di Balac, ch'al jere dongje dal so olocaust, insieme cui sorestants di Moab. Balac i disè: Ce aial dit po il Signôr? Alore Balaam al disè il so poeme: Jeve sù, Balac, e scolte, slungje l'orele, fi di Zipor. Diu nol è un om che si po fâlu bausâr, e nancje un fi dal om ch'al puedi ricrodisi. Isal lui un ch'al dîs e po nol fâs? Imprometial une robe cence mantignîle? Ve, o ai vût ordin di benedî, e la benedizion no pues tirâle indaûr. No si viôt inicuitât in Jacop, no si cjate tristerie in Israel. Il Signôr, il so Diu, al è de sô bande, e il berli di vuere dal re al è cun lui. Diu, che lu à fat saltâ fûr dal Egjit, al è par lui tant che cuars di bufal, parcè che no 'nd è striament cuintri di Jacop, e no 'nd è strolegaç cuintri di Israel. A so timp i disaran a Jacop e a Israel ce ch'al fâs par lui Diu. Ve un popul ch'al jeve sù tant che une leonesse, che si drece sù tant che un leon. No si scrufuie fin che nol à diluviade la prede e scolât il sanc di chei ch'al à copât. Alore Balac i disè a Balaam: Se propit no tu lu maledissis, almancul no sta benedîlu. Balaam i rispuendè a Balac e i disè: No ti aio za dit cos che in face che mi dîs il Signôr? Balac i disè a Balaam: Anìn, ti menarai tun altri puest. Salacor Diu al distinarà che di li tu mai maludissis. E cussì Balac al menà Balaam su la spice dal Peor, che al è in face dal desert. Balaam i disè a Balac: Fasimi sù culì siet altârs e prontimi siet mangiuts e siet rocs. Balac al fasè daûr che i veve dit Balaam e al ufrì un mangiut e un roc sun ogni altâr.